Personal nga inspeksyon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti kailuklukat a Piggatan Detour Bridge, idiay Alcala, Cagayan, itay agsapa. Kadwa ti Presidente iti inspeksyon ni DPWH Secretary Vince Dizon and dagiti opisyales ti Cagayan. Imunan an ilukat ti Detour Bridge iti December 19, 2025 kalpasan ti 2 bulan a konstruksyon. Agserbi na ito nga alternate road tapno saan na maitantan ti pannakaibiyahe dagiti produkto dagiti Manalon kalpasan anarbati Piggatan Bridge. Tirangtay katadaan iti load limit of 40 tons ken napunduan iti nasurok 19 million pesos. Kagidnan dayta impanamnama ti DPWH amarugyan iti kabitan na panawen ti konstruksyon ti permanente arangtay tapno mapapartak ti pannakaibiyahe dagiti naduma-duma a produkto iti uneg ken ruar ti probinsya ken saan mapasaran tinailat aguna iti trapiko. Kabayatan na indauluan metlaan ti Presidente ti opisyal a pannakailukat ti Cagayan Provincial Athletic Association meet iti probinsya. Pinasatan daytoy dagiti atleta manipud iti naduma-duma a delegasyon. Host municipality ti Camalaniugan. Ginuyugoy ti Presidente dagiti amin nga atleta nga agbiagda or ibiyagda ti kaipapanan ti sports ken pagtalay na edenda ti nasayaat a kompetisyon ken panagkakadwa para iti panangipaay pamadayaw iti probinsya ken Pagilian.